welcoming the Elohim. The planet, the Elohim. Yes, with the future. That's the end of this Happiness Academy. このハピネスアカデミーの最後に、 It's the beginning of laughing. これは、お笑いの始まりです。 Now I will project you in the future. 皆さんを未来をお見せしましょう。 That's what prophets do. それが預言者がやっていることです。 Project you in the future. 皆さんを将来に向けて見るようにする。 We are together. 私たちは一緒にいます。 It's wonderful and comfortable. 素晴らしいことでとても楽ですね。快適です。 51 years ago, 1年前、 maybe sometime you feel lonely. 皆さん時には寂しいと思う時ありました。 Everybody. みんながあります。 But nobody will ever feel as lonely as me. でも私以上に寂しさを感じた人はいないでしょ Imagine う。想像してみましょ Elohim come. う。エロヒムが来られて、 There is no Raelian, nothing. ライリアンは誰もいませんでした。 Give you a message メッセージを与えられて、 and say, go and spread it. これを言って広めなさ Wow. I remember い。私は覚えています。 the level of loneliness. この孤独のレベルを、 Because レベルを beginning, 最初は I was alone. 私はたった一人でした。 You don't know what it is to be alone. この一人であることがどんなものか皆さん理解できません。 Maybe you feel lonely sometime. 皆さんたまに寂しさを感じるでしょうけれども、 Imagine being the first to receive the message. 一番最初に一人メッセージを受け取った一人のことを想像してみてください。 This level of loneliness, このレベルの孤独さというのは you cannot even imagine it. 想像もできません。 You are alone 皆さんは一人で、あなたは一人で in front of 7 billion human beings. 70億の、人類の前に立ってるんです。 Where do I start? 私はどこから始めればいいのか。 You have the message. メッセージを通して Who will I speak to? 誰に喋ればいいのか。 My neighbor? 私の隣人が If I knock the door? ノックして、 I just met Elohim. 私今ちょっとエロに会ってきたので、 Ah. What? なんで Yeah. Jesus is one of them. イエスが彼と一緒にいるんですよと。 What? なんだって、 And I will be in an ambulance. 私はもう救急車呼ばれるでしょうね。 I cannot talk to my neighbor. 隣人には話せなかった。 Who will I talk to? 誰に話せばいいのか、 Nobody. 誰もいませんでした。 I cannot go in the middle of my hometown and say, hey, everybody! 私の町のど真ん中に寄って、Ta-da-da, ta-da-da, ta-da-da, ambulance in France. それの話では救急車が飛んできます。 So, you keep it for yourself. ですから自分の中に留めておいて、 You go to toilet トイレに行ったら and think about it. Where do I start? どこから始めればいいのかな。 Who will I talk to? 誰に話しかければいいのか。 Not the family, 家族でもないし、 not the friends, 友達でも because you're afraid to lose them. 彼らを失うことを恐れていて、 I had best friends, 私にはベストフレンドがいましたから、 race car drivers. レースカーのドライバーたち、 Hey, I met 私と会ったんだけど、 tururut, tururut, ambulance coming. 救急車が来ますよね。 You know, if you are a race car driver, you must not drink alcohol. レースカードライバーの場合は、そのアルコール飲んではいけないんです。 Which drug did you use? どんなドラッグを使ったのかを Ta-da-da, ta-da-da. で救急車が来ます。 So you cannot talk. Imagine. 話せないんですよ。そう Imagine it happened to you. あなたに起こったって想像してみてください。 Oh, you don't know what it is to be alone. これで一人で孤独でいることがどんなのかわかりません、皆さんは。 But you have experienced it. でもこれを経験してきたんです。 But you cannot talk to anybody. 誰にも話せない。 And then
I sent the manuscript. でこの原稿を I had a typewriter at this time. あの時はタイプライターを持ってましたね。 You know the old one with the tung tung 古 tung. いやつわかりますか？ Not computer, huh? コンピューターで Ta, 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 ta. And I type with one finger. 一つの指でタイプをしました。 I still type with one finger, 今でも指一つでやってます。 but very quickly. Race car ever typing. レースカタイピングです。 As I always surprised by my assistants because we communicate and they know how to type with all the fingers. アシスタントを見てみんな驚きます。みんなは指、5本全部使いますけれども、 Me, one finger. 私は1本の指で It's a special technique, 別なテクニックがあります。 eagle technique. 和紙テクニックというんでしょう You か。 know, eagle, 和紙、わかりますか？ they turn to where they will attack. Pyong! アタックするものを見つけたらもう I was like that. And I make a manuscript. それで原稿を作りました。 I say, we'll send it to the biggest publishing company in France. フランスで一番大きい印刷会社に送ったんです。出版社に送ったんです。 I make an envelope. 封筒に入れて、 I send the original manuscript. そのオリジナルの原稿を送りました。 No copy, コピーも取らなかったです。 hoping it will get lost. これが失うことを願いながら、 So I can look at the sky and say, I did it, そして空を not my fault. やりましたよ、失ったのは私のせいじゃないよと。 But they received it. でも彼はそれを受け取りました。 Not even registered. レジス登録もできてなかった。 You know, when you send a letter, you have registered, people have to sign that they receive it. 後が残る書き留めでもしなかった。 There is in Japan. Yes. Say it again. 書き留めで送ってなかった。 No, normal letter, 普通の封筒に入れて送ったんです。 hoping it get lost. それを失うことを願いながら、 And I received the message, そしてメッセージを受け取ったんです。 another one, もう一個、 from the publishing company. この出版社から、 Not from the publishing company, この出版社からではなくて、 from the これは top person of the French television. フランスのトップのテレビの番組の人からです。 Top talk show. トップのトークショーの番組。 2 million people watching this program. 200万人の人がこの番組を見てるんです。 We would like to invite you so you talk about your experience. あなたを招待したいので、自分の経験を話してほしいんですと。 The man was very famous. He was a superstar in France. フランスではとても有名なスーパースターでした。 His name was Jacques Chancel. ジャック・シャンセルという男性。 They organized everything. 彼らもう上から全てを保護されてたんですね。 The day my letter with the manuscript of the message arrived in the publishing company, この出版社に私が送った原稿が届いた時に、 and the president of the company opened the letter, この出版社の代表はその原稿を開けて、 in his office, 彼のオフィスで、 his best friend was there. そのオフィスには彼の友人がそこにいたんです。 And he was the man from the television. その友人がそのテレビの番組の人でした。 And Marcel Julien was his name. 彼の名前がマクセル・ジュリアンですが、 Give it to the TV man and say, oh, maybe you would like that. テレビの人にそれを渡してあなたこれ好きかもしれないと。 And bam, they invite me. そして私を招待してくれたんです。 That's how it started. そうやって始まりました。 And for the first time そして初めて on TV, テレビに出て I spoke. 話しました。 I spoke about the message. メッセージをすべて、 I was so happy. You know, sudden pressure. Suddenly, もうこの圧力、プレッシャーがもう解けたように、 I was sure everybody is laughing, 私はみんながもう鼻笑いすると But- 確信しましたが、 but I am in the French TV, もうフランスのテレビに出たし、 so no ambulance will come. 出ましたが、救急車は来なかったです。 And I was sure it's finished. Okay, I did it. I did it. やりましたよって私はそれで終わりと思ったんです。 And 3 days later, で、3日後に
thousands of letters come 何千個の手紙が届きました。 from you, 皆さんから、 from Raelian, ライオンたちから、 who say, we want to help you. みんなが言うんです。私たち助けたいんです。 I remember opening the first letter. 最初の手紙を開けた時のことを覚えてます。 I'm sure it will be full of insult. もう部族の言葉でいっぱいだと私は想像しました。 Go to hospital. 病院にもう行きなさいとか。 And I read, we want to help you. 私たちは助けたいんです。 Wow. と書かれてます。 Another letter, we want to help you. で私たち助けたいです。 And thousands of people wanted to help me. 何千人の人が助けたがってました。 That was the end of loneliness. それが私の孤独の最後でした。 Suddenly, その孤独で、 I'm not alone. 私は一人じゃないんだと。 And they came and we had meeting and 彼らがやってきてミーティングをしたり、 now I am not alone. 今私は一人ではありません。 I was crying like a baby. 私は赤ちゃんのように泣きました。 So, when you feel lonely being Raelian somewhere, ですから、どこかの場所でライアンとして孤独を感じたら、 you have internet, you can contact each other. 皆さんインターネットありますから、お互いにコンタクトし合ってください。 I could contact nobody. 私は誰ともコンタクトできませんでした。 It was on my little shoulders. 私はすべての小さな肩の上にかかって、 And you are with me now. なお今は皆さん私と共にいます。 And you make me suddenly free. 皆さんが私を突然自由にしてくれ No more lonely. もう孤独はもうこれ以上ありません。 And now I want to project you in the future. 今はこれからは皆さんを未来に向けて We will make the embassy. 私たちは大会をやっています。 No doubt. それは疑いはありません。 We will welcome Elohim. 私たちはお願いします。 No doubt. それは疑いはありません。 But でも imagine 想像してみてください。 the meeting of Raelians after Elohim arrived. 自分が来られた後に到着された後のライリアのミーティングのことを Imagine 想像してみましょ Happiness Academy う。皆さんアカデミーが行われ after Elohim arrived. 来られた後のハピネスアカデミー It will not be a small room like that. Huh? のような小さな部屋ではなくなります。 It will be stadium スタジオでやることになるでしょ and you will be there う。皆さんはそこにいるんです。 and everybody will say, did you meet Rael? で皆さんが言うんです。ライリア会いました？ And you will say, yes, で皆さん答えます。そうです。 yes. そうです。 And everybody will look at you. Is it possible? それは可能かという目で皆さんを見るでしょう。 Think about that. 考えてみてください。 Visualize yourself それはもう想像してみてください。 in the 想 first 像してください。 in the first Happiness Academy after Elohim arrived. エロヒムが到着された後の最初のハピネスアカデミーのことを It's coming. それはやってきています。 It's coming thanks to お you. かげで皆さんのおかげでやってきます。 So we are together on the same ship. ですから私たちは共に同じ船に乗っています。 Are you ready? Let's do it!